Aloha nō, aloha e nā hoa o kahi mamao, nā hoa e pili koke mai nei. Aloha e nā hoa o uka, nā hoa o kai, a hiki loa aku i ko nā ʻāina ʻē. Eia lā kākou e pili maila ma o ka ʻōlelo makuahine o ka ʻāina nei a ma o kēia hana kupanaha a ka lekiō. Eia lā au, ʻo Puakea kēia. Oh, e hou au, hauʻoli. Aloha mai, Kala ʻo wau mai. nō kēia ʻo Tuti. Hoʻomakeʻaka wale nō. Iā ia e welina aku a e haku i ka hula. ʻAe, ua hana keaka ʻo ia ala, ʻaʻole hiki ke kaomi i ka ʻaka, ua hū wale ka ʻaka i loko oʻu. No ka mea, leʻaleʻa hoʻi kēia hui hou ʻana o kākou. ʻAe. Oh, man, kēia pule ʻelua i hala aku. Mehameha wau ma kēia keʻena. Hoʻo, hoʻokani kēlā pōkā, noho wale, hoʻolohe, pane mai ke kelepona, akā ʻaʻole ia he, he poʻe kamaʻilio Hawaiʻi, he noi mele wale nō. Nō hoʻokahi. Noʻonoʻo wau, pehea lā, lohe paha lākou i kēia līpine, ʻaʻole paha. Akā, ua holo pono, ua holo maikaʻi. ʻO ia, kēlā, ua ʻōlelo wau he pōkā līpine kēlā lola nui. No Molokaʻi. ʻAe, ua hana ʻē ʻia ma Molokaʻi. ʻAe. Ua hana ʻia kēlā mea ma Lānaʻi ma mua iho. Eia naʻe, ua lawa kēlā no ka papahana hoʻokahi, no laila, hoʻopaneʻe ʻia a kēia mua aku. ʻAe, so kali a hiki kēia pule aʻe. Oh, manaʻolana wau ua hoʻonanea ka poʻe hoʻolohe i kēlā papahana ma Molokaʻi. A ua lohe mua ʻoe i ka hoʻomākaukau ʻana, eia naʻe, Pehea, ua hoʻolohe hou ʻoe e hauʻoli? ʻAe, ʻae, ʻae. Kekahi mau moʻolelo i lohe ʻole ʻia ma mua. ʻO ia. Ua hoihoi. I ka, i ka hana ʻāwīwī ma kēlā keʻena i ʻō ala. ʻAkaʻaka wale kēlā pule aku nei ka mahele ʻelua. Nui ka ʻōlelo haole ma kēlā pōkā. Pūʻiwa wale au. Hoʻolohe a, oh, gee, ʻaʻole au i hoʻoponopono i kēlā mahele. Oh, pono paha wau e hoʻoponopono kēia mahele. ʻAʻole ʻO kēlā laina, kēia laina. Akā, ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe. ʻAe, well, ʻo ia ke ʻano, e pono ka poʻe hoʻolohe ke hoʻomaopopo, ʻeā. Me kipa ʻoe i ka poʻe mānaleo kekahi manawa, mamake lākou e ʻōlelo haole a mai kaomi, mai kauoha aku. Ua Iaʻu e aʻo ana i ka makahiki ʻehā, hoʻomanaʻo wau kahi haumāna ua hele ʻo ia i ka mānaleo a ua nuku ʻo ia i ka mānaleo no kāna ʻōlelo haole ʻana mai me ka ʻōlelo ʻē. Ua hiki mai au e hoʻomaʻamaʻa i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ka pono i kēia manawa. A i kāna ʻōlelo ʻana mai iaʻu, ua nuku ʻino wau iā ia me ka ʻōlelo, Ne hele ʻoe e kipa i ka poʻe kūpuna, ʻo lākou ke alakaʻi. ʻO ia nō. ʻAʻole ʻoe ka haku, ʻaʻole ʻoe kahi mea e pono ai ka hana. No laila, hele mālie a hahai wale. Ahonui. A hoʻomanaʻo wau kēlā hālāwai a kākou e Tuti ma Molokaʻi. A, ai, ʻaʻole wau ʻike pono ke kumu, akā, aia kekahi o nā kūpuna ʻehā, a ua hālāwai mākou me Clara Kū, Lani Kapuni, Minerva Keawe, a me Alice Aiwohi. A me Ua hopohopo paha ʻo Aunty Alice, o maopopo ʻole paha iā mākou ka ka poʻe haumāna ia e hoʻopaʻa ana. ʻŌlelo mai ʻo Aunty Clara kahi mea, a wehewehe mai ʻo Aunty Alice ma ka ʻōlelo haole. ʻAe. Mahalo iā ia no kona noʻonoʻo, akā. ʻAe. A, a hōʻike ʻia ma kēlā lola, kēlā pōkā. So, ʻo ia kāna mea, ua hopohopo paha ʻo ia i ka ka maopopo ʻole ʻana iā mākou. Eia naʻe, ua maopopo. A ua paʻa ma ka līpine. A inā ʻaʻole maopopo leʻa i ka hoʻolohe mua ʻana, hiki ke hoʻolohe hou. A, akā, he haʻawina kēlā mai, you know, mai hoʻāʻo e hoʻololi i ko lākou ʻano. ʻEā? Ua, he aha, ʻano hoʻohenehene mākou iā ia me ka ʻōlelo, oh, ʻo ʻoe ʻo Aunty Clara, ʻo Aunty Clara Kū, a ʻo ʻoe ala, ʻo, ʻo ʻoe nei ʻo Aunty Clara Fai. No ka mea, ua ʻiʻini nui ʻo ia e hoʻo, hoʻomōakāka i ka manaʻo. He mahalo hoʻi. A ʻo ia ka hopena o kēlā hālāwai a mākou. Ma kahi o ka ʻekolu hola ka hālāwai ʻana. ʻAe. ʻAe, ʻekolu hola. A paʻa ka ka papahana no ʻelua hola, ua unuhi ʻia mai loko o ka līpine lōʻihi. Ua lako hoʻi kēlā hopena pule, ʻeā. Ma hope o kēlā hālāwai ʻana me nā kūpuna e Tuti, ua hālāwai ʻoe me kekahi mau haumāna paha, nā keiki o Pūnana Leo o Molokaʻi. Oh, ʻae, Laila akā, ʻoe, ʻaʻole i, ʻaʻole ʻike i nā i keiki. hiki ke hoʻopaʻa leo no ka mea, ua, um. Haʻalele ka hapanui. Ua haʻalele ʻae ka hapanui. ʻAe, ʻokoʻa ka Pūnana Leo ma Molokaʻi, ʻeā, hoʻokuʻu ʻia i ka. Ua hele koke nā makua. ʻAʻole, ʻaʻole hoʻokuʻu koke ʻia, he haʻalele koke nā keiki ma muli o ka kiʻi koke ʻia mai lākou e ko lākou mākua a i ʻole ʻohana. ʻOkoʻa ka nohona o nā mākua, ʻaʻole hana a hiki i ka hola ʻelima paha, hola ʻeono o ke ahiahi. Pēlā paha. ʻAʻole like me ko Honolulu nei, ʻeā, hele paʻa i ka hana, ʻeā. Akamai nā kuaʻāina. Aia lā, poʻe o nā moku ʻē, ʻeā. ʻO ia lā. No laila, e nā hoa, ʻae, pehea. Pehea ʻo Kaleponi? I laila ʻolua i kēia mau pule ʻelua i hala iho nei, ʻeā? Pehea lā ʻo Kaleponi? ʻO ia paha ke kumuhana nui o kēia. ʻAe, mau nō ʻo Kaleponi. Nui. ʻĀina nui. ʻIno. ʻIno loa. Nui nō, palena ʻole. ʻAe. ʻEā. I hea ʻolua ma Kaleponi? I hea ma Kaleponi? Aia nō ma nā ʻānela hoʻi o Los Angeles. ʻO ia ia. Well, ma kahi o laila, kēlā wahi kapa ʻia ʻo Los Angeles, eia naʻe, he mau kūlanakauhale kēlā. ʻAe, ʻae, ʻae. Akā, ke lele mai ʻoe, ua lele hou mai wau i ka pō. ʻAe. ʻAʻohe palena. E holo kēlā kūlanakau, me he mea lā hoʻokahi nō kūlanakauhale mai ka hema a ka ʻākau, a 40 mile paha ka lōʻihi, a 20 mile paha ka keakea. ʻO kēlā. A piha nā mea a pau o loko i nā hale a me nā alanui a me nā kukui. ʻAʻohe wahi hiki ke ʻōlelo, ʻō, he palena kēia ma waena o nā wahi ʻelua. ʻAʻole hiki ke kuhi iki ma waena o ʻelua wahi. Pēlā hoʻi ke kalaiwa ʻana. Ua ʻano hūhewa hoʻi. Ua kalaiwa ʻoe? Kākou. ʻO wau ke kalaiwa, ʻoiai mākou ʻekolu e noho ana ma laila. Ua hele mākou no ʻewa, no ʻumi lā. Ua aʻo i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi no ʻelima lā. Ua noho hoʻokahi lā, aʻo i ka papa no ʻelima lā. Laila, ua lele aku wau i ka mokuʻāina ʻo Minnesota. ʻAe, ua kipa wau i koʻu ʻohana, waiho wau iā lāua ʻo Tuti a me kona hoa ʻo Kaleimakana, ʻeā, a noho mākaʻikaʻi hoʻi lāua. A kali iaʻu, ua hoʻi mai au i ka Lāpule, ʻo ia ka ʻumi o ka lā. Kakahiaka Pōʻakahi, ua haʻalele mākou iā Kaleponi, hoʻi mai i Honolulu. Lele hou mai, lele like mai. Mahalo. ʻAe, mahalo iā lākou. Ua hoʻokipa ʻia mākou e ka hālau ʻo Nā Pua me ke Aloha, a ʻo Sisi ka ʻIʻo, ʻo Lilinoe ʻekolu, Lilinoe ʻelua. ʻElua, ʻae. ʻO ia kona inoa Hawaiʻi? ʻAe, Lilinoe ka ʻIʻo. ʻO wai ka inoa o ka hālau? Kēia manawa? Nā Pua me ke Aloha. ʻO ia ka inoa ma mua, ua hoʻololi ʻia paha ka inoa. Yeah, ka hula hālau ʻo Lilinoe. Oh, ʻae, ʻae. Ua ʻike mua ʻia kēia makahiki. Ua, ʻo ia paha ka inoa o nā kāne. ʻO ia paha. ʻOkoʻa ka inoa o ke kāne, ʻokoʻa ka inoa o nā wāhine. ʻElua hui i loko o laila. Ua kono ʻia nā haumāna a pau e komo i kēia papa a mākou. ʻO māua hoʻi nā kumu a ua kōkua mai ʻo Kaleimakana. He 30 paha lākou. Oh, maikaʻi. Nui, a? He papa nui, ʻano, ʻano koʻikoʻi, ʻaʻole hiki ke hoʻomaha iki. Kēia mau haumāna he haumāna o ka hālau hula. Kekahi, ka hapanui. ʻAe, ka hapanui. Kekahi poʻe mākua. ʻO ia. ʻAe. A i ʻole ka makua o nā keiki i ka hālau, ʻae. ʻEā. A komo lākou, ua hoʻomaka ka papa i ka Pōʻaono. ʻAe. Lele mākou i ka pō, Pōʻahā. Pō Pōʻahā, ʻae. Hiki aku i ka kakahiaka nui Pōʻalima, hoʻolālā no kēlā lā. Mālama ʻia ka papa no ʻelima lā, ʻekolu hola i ka lā, ʻekolu hola me ka hapa. ʻEā. A kakahiaka Pōʻaono, kakahiaka Lāpule, ahiahi Pōʻakahi, Pōʻalua, Pōʻakolu. A i loko o nā lā ʻelima, ua pau nā mokuna he 12 o Ka Lei Haʻaheo, ʻo ia hoʻokahi kau kula. ʻAe. She hana kula nō. Hana a pōniuniu ke poʻo. ʻEhia hola o ka lā? ʻEkolu me ka hapa? ʻEā. Oh, lōʻihi. A laila, hoʻi pōniuniu lākou i ka hale. A hoʻi lākou i ka hale a hoʻomaʻamaʻa. No ka mea, ʻōlelo mau māua, mai noʻonoʻo e hoʻi mai a hoʻomaʻamaʻa i ka lā ʻapōpō, e holomua ana i ka lā ʻapōpō. No laila. Hoʻi a hoʻopaʻa i kēia i ka naʻau a holomua. No laila, pehea, ua hoʻopaʻa ʻia kēlā mau haʻawina o kēlā mau lā ʻelima, ua hana ʻia kahi puke hou paha e ʻolua? ʻO ia kahi mea ua hauʻoli au, no ka mea, ua hana mua wau kēia ma ka palakiko, ʻekolu, ʻehā paha manawa me ka hālau ʻo ʻEhulani Lum ma muli o kona noi. A kēia manawa, ma muli o ka ʻelua o māua, ua noho pū māua no hoʻokahi pule, ʻeā, Tuti? ʻAe. A Ma hoʻolālā. mua o ka haʻalele Ma ʻana mua, i Hawaiʻi. ʻeā. A hoʻolālā i ke kaʻina o ka hana, a nā pono o ka hana. A ua hoʻolālā kahi pepa no kēlā lā kēia lā me ka ʻōlelo, a i ka hola ʻewalu, eia ka hana, 30 minuke ka lōʻihi, eia nā pono no ia hana, a ma muli, ma hope o kēlā mau minuke, eia kahi hana hou. Me ka hōʻike i nā kaʻina hana o kēlā lā kēia lā. A ma o kēlā hana, ua hiki ke ʻike i nā pono e pono ai lawe. A ua hoʻolālā ʻia nā nā pepa hōʻike i nā ana lula, kēlā ʻano mea, nā, nā papa huaʻōlelo, kēlā kēia māhele. A ua huki ʻia mai loko o kaʻu mau haʻawina i hoʻomākaukau ʻē ai. A nā mea i hana ʻole ʻia ua haku māua. Kahi mau pāʻani, haku nō i nā pono. Aia kahi pāʻani me nā māmala ʻōlelo lōʻihi i ʻokiʻoki ʻia i nā huaʻōlelo pākahi. Pono e haku i nā māmala ʻōlelo kikokiko a paʻi aku, ʻokiʻoki, hana no nā kime ʻehā, ʻelima paha. A ua noi, noi ʻo ia iaʻu e hana kēlā, akā, ʻaʻole i lawa ka manawa iaʻu e hana, no laila ua noi wau i koʻu hoa a mahalo iā ʻoe, Kalemakana, no kou kōkua ma kēlā mahele. Nāna i paʻi kikokiko. Nāna i kākau i nā māmala ʻōlelo naʻu i paʻi kikokiko a ʻokiʻoki. A ua hōʻike māua iā Kawehi, kā māua i hoʻolālā ai, Kawehi Lucas, no ka mea he kumu. E mahalo iā ia ʻEu ʻo ia, a ua nānā mai ʻo ia i ke kaʻina, a hoʻokomo ʻo ia i kona mau manaʻo, me ka ʻōlelo, ʻO, loaʻa iaʻu kahi haʻawina no kēia mahele, loaʻa iaʻu kahi pāʻani no kēia ana lula, a ua kōkua ʻo ia. No laila, ʻakahi nō a hele me ka mākaukau loa. Mākaukau nō, akā, ua ho, ua hoʻolālā nō hoʻi māua i ke, nā lā a pau, no hoʻokahi hola ma mua o kēlā. ʻAʻole kēia he ʻōlelo kaena, ʻeā? ʻAʻole nō. He ha, he ha. ʻIke wale. ʻIke hoʻi. Akahele, akahele. Oh, i kēia pule i hala iho nei a kāua ma ka hana. Yeah. Ua hoʻomaka a a a a. Mai no no iki. ʻAʻole ia. Makaʻala kākou. He mea hoʻomanaʻo wale ia inā mamake ʻoe e hoʻokō pono i kāu papahana e hoʻolālā ʻē. ʻAe. E nānā, i kēlā lā kēia lā ma hope o ka papa, noho pū māua, mākou ʻekolu, kamaʻilio, he aha nā mea i pau i ka hana ʻia, he aha nā mea i koe, pehea e hoʻololi ai kēlā lā aʻe, a he aha nā pono, hoʻonohonoho i nā pono, no ka mea, holo kikī kēlā papahana. ʻAʻole hiki ke ke ʻimi i kāu mau pono. Pono e ʻōlelo, oh, ʻelua minuke e koe ma kēia papahana, a laila pono e hana kēia, hiki ke kiʻi i nā pono. Laki hoʻi loaʻa ʻelua, hiki kekahi ke hana, hiki ka mea aʻe ke hoʻolālā hoʻoponopono no ka hana. ʻEā. He kime kūpono ʻolua. Oh, ʻē. He kime maikaʻi. Kime aʻo. ʻE, maikaʻi. Pehea? Akahele. Noi mau ʻia ana. ʻAe. Ua noi ʻē ʻia māua ma, ma Kaleponi. Ma mua o ka hopena o ka papa. ʻO ia. Hiki ke hoʻopaʻa hou iā ʻolua. ʻAe. Ua nānā māua kekahi i kekahi. Oh. Aloha. ʻAʻole māua i hana i kēia ma muli o ka nele i ka hana ʻole. ʻAe, ua. Ua, ua ʻike i ka ʻiʻini o ka poʻe i laila, a ʻaʻole hiki ke hōʻole. Ua makemake e hoʻokō a hoʻokumu i kekahi kahua o ka ʻike i hiki iā lākou ke, ke hoʻoholomua iā lākou iho. Iho, ʻae. A ʻo ia kā māua i ʻōlelo ai iā lākou. A nīnau mai lākou, ʻEhia kālā, no ka uku iā ʻolua? Mea aku māua, mea ʻole. ʻAʻole. ʻAʻole kēlā ke kumu no ka hana ʻana. He, he kumu ʻokoʻa hoʻi ko māua. A mamake e hoʻoulu i ka ʻike ma waena o, o lākou. Na lākou e mālama i ka wahi noho. ʻAe, na lākou nō. ʻAe, ka hōkele, ke kaʻa. ʻEā, ua mālama maikaʻi lākou. ʻAe, mahalo nui. Iaʻu i haʻalele ai i ka Pōʻakolu, pau ka papa mālama ʻia kahi pāʻina, a hele au i ke kahua mokulele, ua lawe ʻia au i ke kaʻa limo. Kēlā ʻano kaʻa limo lōʻihi loa. Lōʻihi, No ka mea, kekahi o nā haumāna, he kalaiwa ʻo ia, a he kaʻa limo hoʻi kona. Pailani hoʻi ʻoe. Wale. Kūkahi. E pua kū hoʻokahi. ʻO ia lā. Eia naʻe koʻu hoʻi ʻana mai i Kaleponi, ua pono kēlā kāne e kiʻi hou mai iaʻu. A ua kali wau, a ʻike wau, he nui ʻino nā kaʻa limo ma Kaleponi. Mea ʻole. Kohu like me kēlā ʻano Kalelaka hoʻi, kēlā ma ʻaneʻi nui nā kaʻa hoʻolimalima. Me kēlā mea ʻano lōʻihi. Oh, nui ʻino i loko o kēlā hapalua hola paha o koʻu kali ʻana. Ua hiki mai ka ʻumi paha. He ʻumi mau kaʻa limo e hiki mai kiʻi mai i kanaka. Yeah. Eia naʻe kēlā mea a Kalani kalaiwa ai, ʻo ia ka helu ʻekahi o ke kaila. ʻO ia. Ua ʻae. ʻOi aku kona lōʻihi a me kona ʻano hou loa. Yeah. Me ka pākaukau i loko o kēlā ʻano piha. Kaila. A ka koʻu ʻohana iaʻu i ʻōlelo ai iā lākou, ua lawe ʻia au i ke kahua mokulele i ke kaʻa limo. ʻŌlelo lākou, oh, he aha lā, he hōkū ʻoe? ʻAʻole, he haumāna kaʻu. ʻAʻole. No ka mea, ʻaʻole nui nā kaʻa limo ma Minnesota. ʻO ia? ʻAʻole. He kūlanakauhale wale nō kēlā. Yeah. Kaʻa holo lio paha. ʻAʻole. He kūlanakauhale nui ʻo Minneapolis. ʻEā, kēlā ʻāpana. Ka maikaʻi nā haumāna. Ma Kaleponi. Haʻo nō hoʻi wau iā lākou, pehea ʻoe? ʻAe, haʻo. Ua paʻakikī naʻu e haʻalele. Maikaʻi kēia makahiki aʻe ke hiki mai lākou no ka hoʻokūkū hula, launa hou ana ʻoukou. E kamaʻāina ana nō, ʻeā, maikaʻi hoʻi. Kekahi o lākou, hoʻolālā lākou e hele mai i Hawaiʻi hele i ke kulanui. ʻAe. A ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka ʻiʻini nui. Hoihoi paha i nā mea Hawaiʻi, akā ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka ka mea koʻikoʻi iā lākou. E ma muli o kēia papa, ua ulu hou kēlā ʻiʻini. Maikaʻi. Pehea kā lākou kumu hula ʻo Sisi Kaʻeo? Kaʻeo. Kaʻiʻo. ʻAe, Kaʻiʻo. Like me ka iʻa me ka ʻiʻo. ʻAe. ʻAʻole au i ʻike pono, lohe mau ʻia ka ʻio. ʻEā, ka ʻiʻo. Ka ʻiʻo. Kekahi pō ua hele mākou i ka hale ʻaina. ʻEā, ʻano piha, ua pono e kali, ʻōlelo ke kāne, ʻO, ʻo wai kou inoa? Mea aku ʻo Sisi, ʻo Kaʻiʻo. Mea mai ʻo ia kahi mea puana ʻino ʻia, ʻeā, Kaio, ʻo Kaio, a ʻae aku ʻo ia, ʻo ʻae, ʻae, ʻae. Nīnau wau iā ia. Ua nuku ʻo ia. Oh, ʻae ʻoe iā ia? Mea mai ʻo ia, ʻĀ, pilikia lākou kēia ʻano inoa, ʻeā? Ah, inā ʻo koʻu inoa kēlā, noi wau iā ia e hoʻokomo i nā ʻokina paha. Akā, Mākaukau ʻo ia ma ka ʻōlelo? ʻŌlelo Hawaiʻi ʻo ia? ʻO ia kekahi haumāna helu ʻekahi. He haumāna wale ʻo ia. ʻAkahi nō a hoʻomaka. ʻO koe naʻe, ʻo kona makuahine, ʻo ia ʻo Lilinoe ʻEkahi. Ua maʻa i ka ʻōlelo i kona wā ʻōpio. ʻAʻole ʻo ia ʻōlelo Hawaiʻi, akā, maʻa ʻo ia i ka ʻōlelo a hoʻohana ʻia kekahi ʻōlelo pōkole i loko o ka hale. No laila, ua maʻa kona pepeiao a kona kūlana kumu. ʻo ia ʻo Lilinoe ʻElua, kāna kaikamahine. You kamaʻāina ʻo ia i nā huaʻōlelo Hawaiʻi he nui. No laila, ua holo mālie ʻo ia i loko o kēia papa. ʻAʻole ʻo ia hele a huikau a pilikia. Akā, ʻo kēia ka maka mua o kona aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A i ka haʻalele ʻana, ua hiki iā mākou ke noho i ka pākaukau a kamaʻilio Hawaiʻi wale nō. A maopopo iā ia, a hiki iaʻu ke nīnau, ua ʻehia āu keiki? Oh, ʻehā aʻu keiki. A ʻehia āu haumāna? Oh, he 50 paha aʻu haumāna. Hiki iā lākou ke ʻōlelo Hawaiʻi? Mea mai ʻo ia, hiki i kekahi o lākou. ʻEu wale ʻo ia. Holo wale, a. A hoʻāʻo nui ʻo ia. E ʻōlelo, ʻo ia ka mea nui, ʻaʻole ʻo ia hōʻalo ma muli o ka hemahema. A i ka maka mua, ua maopopo iā ia kā mākou ʻōlelo. ʻO, maopopo iki ma hope o ʻelua ʻekolu paha lā. ʻAkaʻaka wau kēlā lā āna i kipa ai ka hā o ka lā o ka papa. Ua hele ʻo ia i ka lua. No ka mea, ʻAʻole. Ua hai kēlā moʻolelo ma ka hale ʻaina a kākou i hoʻolālā ai e uku i ka pila ʻaiʻē. Oh, ʻae, ua hoka lāua ʻo kāna haumāna. ʻO Lehua. Lawe lāua iā mākou i ka ʻaina ahiahi. A ua kamaʻilio mākou ma ka pākaukau, a ua hoʻoholo like mākou, na mākou ʻekolu e uku no ka ʻaina ahiahi. A ua nānā aku a kamaʻilio iki aku iā lāua, a ua ʻae lāua. A laila, i ka lawe ʻia ʻana mai o kēlā pepa kīkoʻo, pepa ʻaiʻē, ua huki ʻo, ʻo, ʻo wau, a ua uku. Huhū lāua, ʻAʻole, na māua e mālama iā ʻoukou, na māua, me, me, ma ka ʻōlelo haole. Ua ʻāpono ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻŌlelo mākou, ua ʻāpono mai ʻolua, ua kamaʻilio kākou, a ua hoʻoholo ʻia na mākou e uku. A ua hoka lā. Ah, ka ʻaka wale. Ma muli o ka maopopo ʻole ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, no laila ua nui aʻe ka ʻiʻini e hoʻomaopopo. Mea aku mākou iā lāua ʻelua, ne, i ka manawa e maopopo maikaʻi ai iā ʻolua kā mākou e ʻōlelo ai, a laila hiki iā ʻoe ke, ke uku, inā, inā ʻo ia ka ʻiʻini. I ka hā, ka lima paha o ka lā o ko mākou noho ʻana, ua, a, hele ʻo, ʻo Lilinoe i ka lua. A hoʻi mai ʻo ia, a ʻōlelo ʻo ia i kekahi mau māmala ʻōlelo lōʻihi, a mea mai ʻo ia, Inā noho pū wau me ʻoukou, maopopo iaʻu kā ʻoukou ʻōlelo, akā ʻaʻole hiki iaʻu ke hoʻolālā i kaʻu e ʻōlelo ai. No laila, ua hele au i ka lua, a kākau ma koʻu lima, me ka peni ʻole. Ia, hoʻonohonoho, me he mea lā ma ka pepa hoʻi, hoʻopaʻanaʻau a hoʻi mai, ua ʻōlelo hemolele ʻo ia i kekahi mau māmala ʻōlelo maikaʻi wale a nui kā mākou mahalo, ko mākou mahalo iā ia. Akā, ua holo maikaʻi kēlā papa, ʻano pūʻiwa au. No laila, hoʻi mākou ʻekolu i ka Pōʻakahi aku nei, a i kēia pule ua noho hou māua ʻo Tuti me kēlā puke a māua i hoʻomākaukau ai, a ua hoʻokomo i mau mea hou, ua paʻi hou ʻia i puke hoʻokahi i hiki ke hoʻohana hou ʻia. No laila, e nā kumu hula, nā hālau, inā nele. Ia. Kaʻawale māua i ka makahiki 98 paha. Ia. Akā, he mea kēia, hiki paha ke hāʻawi aku kēia puke i kekahi. Mākaukau. Ma, aia kekahi mau haumāna kēia manawa ʻano mākaukau. ʻAʻole naʻe lākou ʻike pehea e aʻo ai. He aha ke kaʻina e aʻo ai. A mālama ʻia kekahi mau papa ma ke kulanui, hiki i ka haumāna ke noho i ka papa o kahi kumu, kēlā lā kēia lā, loaʻa ka hola no kona noho ʻana, a hele a mākaukau, hele a kamaʻāina i ka hana, ka hana a ke kumu. He maikaʻi kēlā. Ua noho ʻo Lalepa i loko o kaʻu papa i ke kau aku nei, a aia kekahi haumāna ʻo Keʻala, ua noho ʻo ia i kaʻu papa ma Waiʻanae. A loaʻa ka hola kulanui no kēlā hana, e hiki ke nānā mai. Nānā a he aha kēlā ma ka ʻōlelo haole ma kēlā kula hana mea ʻoihana hoʻonaʻauao OP eh? ʻO ia hoʻi Observation Participation nānā a hana. Me kēlā, ʻaʻole kēia ma lalo o ke kula hoʻonaʻauao, ma loko wale nō o kēia keʻena o Indopac. E hiki ke nānā i kaʻu hana, a ka hana a kahi kumu ʻē aʻe paha, a hoʻoholo inā kūpono kēlā hana iā lākou, kūpono ʻole paha. I ka noho ʻana o Lalepa i loko o kaʻu papa, kēlā lā kēia lā, ʻōlelo mai ʻo ia, well, inā naʻu e hana, ʻokoʻa iki. Eo kēia, like hoʻi ke kumuhana a ʻokoʻa iki ke ʻano. Akā, hiki iā ia ke hoʻoholo kēlā ma mua o kona komo ʻana i kāna papa ponoʻī. ʻAe, pololei. A ua ke aʻo nei ʻo ia i kēia kauwela. Kēia kau, he papa kāna. Ma ke kulanui. ʻAe, a ua hoʻomaka ʻo ia me ka mākaukau. ʻAkaʻaka wale au no ka mea, iā ia i noho ai i kaʻu papa, ʻōlelo wau iā ia, pono ʻoe e aʻo i ka ʻukulele. No ka mea, he kōkua nui kēlā i ke kumu a mea ʻole inā hemahema kāu hana, hiki ke alakaʻi lākou hoʻokani me ka liʻiliʻi a hīmeni me ka nui. ʻO ia kaʻu e hana mau ai. Mea mai ʻo ia, ʻaʻole, ʻaʻole wau hoihoi i hana, hoʻokani ʻo ia i ka violina kū. A loea ʻo ia. Ua hana ʻo ia no kēlā hui, he aha lā, symphony, he aha ka ʻōlelo. A ua. ka hoʻokani ʻo ia na lākou. Mea mai ʻo ia ʻaʻohe ona hoihoi e aʻo i ka ʻukulele e hemahema ana. I loko o kāna papa, lawe ʻo ia i kāna violina kū a hoʻokani ʻo ia i nā mele Hawaiʻi ma luna ona. ʻO ia! ʻAkahi nō wau a lohe kēia. ʻAe. ʻOkoʻa. Like ke kumuhana, a aʻo ʻo ia i nā mele Hawaiʻi i loko o ka papa, a ʻokoʻa ka hana. Pili iā ia. ʻAe, ʻae. Pēlā. Pēlā hoʻi me kēia papahana a kāua e Tuti. Hiki ke hoʻoili aku kēia puke, kēia kaʻina hana i kekahi kumu na lākou e hoʻoholo pehea e aʻo ai. ʻAe. Eia kahi kaʻina hana i hoʻokō i ka ʻiʻini. Makemake au hoʻokahi kope ke ʻoluʻolu. Ke hoʻonaninani nei au i kēlā mea, no ka mea, i ka hoʻokomo ʻana i puke hoʻokahi, ua hewa ka hualeka o kekahi, a pēlā aku. A ke nani, loaʻa iā ʻoe. A inā hoihoi kekahi o ʻoukou, hiki ke noi mai no ka uku o ka hana kope wale nō, ʻeā, i kope nāu. Ma muli o koʻu hoʻolaha ʻana kā ʻolua hana ma Kaleponi ma ka lēkiō i kēia mau pule i hala iho nei, ua kelepona mai kekahi mau kanaka hoihoi e aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka ʻāina nui, no ka mea, you know, he mau malihini paha lāua. ʻElua kanaka i kelepona mai ai. A malihini nō e hoʻi ana i ka ʻāina nui e nele ka ʻōlelo, kekahi aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. So ua noi ʻia, pehea, mau nō kēia mau papa e lāua? Ua hōʻole wau me kou poʻo ʻae me kēlā hōʻoniʻoni. Ua hōʻole wau, ʻaʻale, akā, you know, he mea, he manaʻo maikaʻi kēlā e hoʻomākaukau paha i kekahi mau haʻawina paha. ʻEā, e hiki ke Nele eh, kēlā ʻano puke, kekahi puke me kekahi. Kahi mea e nele loa ai ka poʻe. Kahi wikiō paha. ʻAe, wikiō paha, ʻo he mau lipine maikaʻi me ke kaʻina hana i loko o kahi puke i hiki ai i ka haumāna ke aʻo iā ia iho me ke kōkua a kahi puke. He manaʻo nui kēlā, pono paha kākou. Me he mea lā, ʻaʻole lawa kākou. Pono kākou e hoʻāla ai. Pono paha iā wai. Pono e kamaʻilio hou ma hope o kēia, no ka mea, ʻo kēia ka hapalua hola, ʻo kēia ka manawa e mahalo pono ai iā Grace Pacific na lākou i kākoʻo mai i ka papahana nei. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. ʻAe, mahalo ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā Ka Leo Hawaiʻi. Eia lā. Kēia hola kapu. Oh yeah. A no laila, he hana hou kā kākou, ʻeā, e hoʻolālā. Ua kamaʻilio nui ʻia kēlā, ʻo ia paha ke kumuhana a Kahe, Kahealani White. Ua hoʻolālā ʻo Kahi i kekahi puke hou, ʻaʻole wau i ʻike maka, akā lohe wau he mea ia e kōkua aku i ka poʻe haumāna na lākou iho, ʻeā. He puke maikaʻi, aia nā, nā lipine me, me nā haʻawina. Ua kōkua wau iā ia me nā mele. Koho ʻo ia kahi mau mele no nā mokupuni pākahi. Na mākou, koʻu hui mele i hīmeni ai i nā mele. Me ka puana pololei, pēlā. Hoihoi. ʻEā. E hoihoi ana. Ua ʻike anei ʻoe i nā haʻawina i loko o ka puke? ʻAʻole. ʻAʻole. Akā, um, ke pau ka paʻi o kēlā puke, hoʻouna ʻia mai ana. ʻO ia kekahi o nā mea a kākou e kali nei, kakali nei paha. Nā puke. Well, ʻo ia kekahi, ka puke a Kahi, Kahi Kahealani White, a ka lipine a Keliʻi Joy, inā lohe kekahi ua puka mai, e haʻi koke mai. A, oh, eia kahi, e hiki mai ana kahi lipine hou maiā Larry lāua ʻo Kimo. Kēlā mau kāne ʻelua e hoʻokani mau ana ma kahi a poina, poina ʻo Larry lāua ʻo Kimo ʻo ia kahi mea. Hoʻokani lāua ma kēlā Hawaiian Regent. Loaʻa ana ko lāua lipine. Ua hoʻopaʻa iho nei lāua i kahi lipine. Maikaʻi. ʻAe. A ʻaʻole wau ʻike o waiho aʻe. Nui nā mea e kakali aku ai. ʻEā. Akā kēia ʻano papa. He mea makemake nui ʻia, ʻaʻole ma Kaleponi wale nō, ma Hawaiʻi nei kekahi. E, ua hele iho nei wau kōkua iā um, Kawehi me kāna papa Oh, ʻeā. puana ma Waikīkī. ʻO puana wale nō, a ʻO ka hoʻomaopopo, hoʻomaopopo ka, ʻeā. ka pela ʻana i nā huaʻōlelo Hawaiʻi a me ka puana pono ʻana a pēlā aku. A ʻo wai nā haumāna ma ia papa? ʻO, ʻo nā haumāna, ʻo ia nō hoʻi nā, nā, ua ʻaʻole lākou ʻae e kapa ʻia lākou he mau kumu, he mau poʻe, poʻe hula lākou, a na lākou e, e aʻo nei kekahi mau papa hula ma ka ʻāina ʻē ma Kaleponi. ʻAʻole ma Kaleponi, ma ka ʻāina nui. ʻAe, ma nā mokuʻāina like ʻole, ʻē, mai Iāpana, mai, um. Mai Nū Ioka. Nū Ioka kekahi. ʻIniana. Mekiko. Mekiko. Aia anei ʻAʻole, kekahi ua, manawa? ʻaʻole kēia makahiki nei. ʻEā. Ua aʻo wau kēlā makahiki aku nei i kēlā papa hoʻokahi a aia kekahi mai Mekiko mai, mai nā, nā ʻāina like ʻole. Mālama ʻia kēia e kekahi wahine ma Colorado. ʻAe, ʻae, Nāna e Alice hoʻo. kona inoa, poina iaʻu kona inoa hope. ʻAe. A e kelepona hou ana ʻo ia iā ʻoe kēia mahina aʻe paha e hoʻolālā kēia kauwela aʻe. No ka mea, ʻo ia kona ʻano hoʻolālā. Oh. ʻē loa ʻo ia ma mua loa. So, aia ka ʻiʻini ma laila. A nā mea i aʻo iā ia na Palani Kahala. ʻEā. ʻO ia kāna kumu, ʻo Alice. Oh. Ke wahine, mea mai ʻo ia, ua noho ʻo ia me Palani Kahala na Palani i aʻo iā ia. ʻO ia. Kāna ʻike. ʻO kona inoa hope? ʻAʻole maopopo iaʻu. No Colorado ʻo ia. Oh, ua hele mau, ua kipa mau ʻo Palani iā Colorado and aʻo i kekahi mau papa i laila. ʻO ia paha kona hoa ma laila? Papa pōkole wale nō, kēlā ʻano workshop. ʻEā, he papahana. A iā mākou i lele ai ma ka mokulele i ka hele ʻana i Kaleponi, aia ʻo Chinky ma laila e hele ana i ʻIniana e aʻo i ka papa hula ma laila. ʻAkaʻaka wau. Mea mai ʻo ia, ʻae, aia kahi hālau he hoa hoʻi nona a hele ʻo ia e kōkua. A laila ua hele. ʻAe, ua nui ka ʻiʻini. Nui ka ʻiʻini i ʻō Ka hula, ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ka ulu ʻana i ka ʻiʻini, ʻo ka ʻiʻini no ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ka mea ʻano hoʻopūʻiwa. ʻAe. He aha lā? Hoʻēu iā kākou kumu, i ka poʻe haumāna kekahi. Kamaʻilio māua ʻo Nākila, ka mea nāna e kākoʻo mai i ka papahana nei, a mea mai ʻo ia, aia ka ʻiʻini i neʻi i kēlā ʻano papa holo wiki. He papa, a no ka mea, nui ka poʻe ʻiʻini e ʻōlelo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, o hoʻomaopopo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻohana paha i ka ʻōlelo Hawaiʻi. I hoʻokahi lā. ʻAe, i ka wā pōkole. ʻAʻole lākou ahonui e noho i ka papa no ʻehā makahiki paha. A ʻano maopopo iaʻu, ma kahi ʻano manaʻo au e ahonui. Kēia manawa, ua hala 15 paha makahiki o koʻu aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole naʻe i paʻa iaʻu. Inā he haumāna kēia. A ahonui hoʻi, ʻaʻole ʻoe e, e, he aha lā, minamina ana i ka manawa i hala. Eia naʻe, mea mai ʻo ia, ʻaʻole lākou mamake, ʻaʻole makemake kēia poʻe e ʻapo koke a haʻalele a hoʻohana o hoʻomaopopo wale. Mamake e loaʻa mai ka ʻōlelo ʻālawa e hiki ai ke, ke hoʻohana. A laila, ulu hou a hele hou a, a laila komo paha i ka papa. Akā, ʻaʻole lawa ka manawa no lākou e noho wale i ka papa a kali a hoʻokahi makahiki paha ma mua o ka hoʻomaopopo ʻana. He aha ka pane i kēlā? He aha lā? No ka mea, ma kahi ʻaoʻao, manaʻo, ʻae, e, maopopo. Ua mālama ʻia kēia me ka ʻōlelo Hawaiʻi mai koʻu wā pēpē a i kēia manawa, ʻaʻole naʻe kēia i aʻo nā mea a pau. ʻEā, mau nō ke kūlana haumāna, ʻeā. ʻEā, ʻo ia, ʻo ia ka nui o kaʻu i pane ai iā ia, ʻeā, a e maopopo iā ia, ahonui wale ʻo ia. Nānā, he kanaka hana nui ʻo ia, he poʻo ʻo ia no kona hui, a komo ʻo ia i ka makahiki ʻekahi, ʻelua, ʻekolu, ʻehā. A kali ʻo ia ka manawa kūpono. Akā, he mau hoa kona, e maopopo kamaʻāina iā ia ka poʻe i, i ahonui ʻole paha, he aha lā. I nui aʻe ka ʻiʻini a manaʻo lākou hiki ke hoʻopōkole i ka manawa. ʻO ia hoʻokahi nīnau, a ka nīnau ʻē aʻe mai nā haumāna e komo i ka papa, a me kēlā ʻano manaʻo pū, nīnau mai kekahi o lākou, Inā hea wau e aʻo mai ai kēia ʻōlelo? A huli aʻe wau pane iā lākou, I kou wā e ʻae ai i kēia ʻōlelo a laila, no, maʻamau kākou e aha e, e alakaʻi ka ʻōlelo e, i mea e hiki iā kākou ke maopopo e, akā naʻe ʻaʻole loa inā waiho ʻoe na ka ʻōlelo e alakaʻi iā ʻoe, pēlā paha. ʻEā. Aʻo mai ana. Me ka manaʻo, āhea e paʻa ai kēia ʻōlelo iaʻu. A, a ʻino kēlā manaʻo. Well, inā manaʻo ʻoe he mea, he aha lā, he mea ia ma ka pepa. I koʻu aʻo ʻana i ka ʻōlelo Tahiti, ua aʻo wau no ʻelua, ʻekolu makahiki, a a laila, ua pono au e aʻo aku. A ua ʻike wau, ʻaʻole wau i mākaukau. No ka mea, inā lilo wau i kumu, aʻo wau mai ka puke wale nō. ʻAʻole kēlā he ʻōlelo maoli. A lele aku wau i Tahiti, a ua noho wau i laila no ʻeono pule, a kēlā lā kēia lā, ua ʻōlelo Tahiti wau. A ʻaʻole lākou ʻōlelo he ʻōlelo Tahiti kēia, he ʻōlelo maʻohi. No. I loko o ka, ka pule ʻeono, kēia mau pule ʻeono, ua holo mua nui au, no ka mea, ʻokoʻa hoʻi inā ʻōlelo ʻoe kēlā lā kēia lā. Manaʻo au, ʻo ia ka ʻiʻini o kēia ʻano poʻe, e mamake i ka papa, a ahonui paha i ke aʻo ʻana mai, a pehea lā e hoʻopaʻa maikaʻi ai i, ma o ke kamaʻilio nui ʻana. No ka mea, ʻaʻole lawa ka papa, a maopopo iā kākou, ʻaʻole lawa ka papa e aʻo i ka ka ʻōlelo. Pēlā kaʻu hana me ka ʻōlelo Samoa kekahi. Noho i ka papa no hoʻokahi makahiki, a laila ua lele aku i Samoa a noho i kahi ʻohana, ʻaʻohe mea i ʻōlelo haole. Aia kahi, hoʻokahi mai loko mai o ke 50 i loko o kēlā ʻohana, hoʻokahi mea pueko ma ka ʻōlelo haole, e hele ʻo ia i ka papa kula kēlā lā kēia lā, ʻaʻole wau ʻike maka iā ia. ʻAʻole ʻo ia i laila e kōkua mai. Ua piholo ka moku, koʻu moku ponoʻī, a ua lana hou aʻe, a ua ʻapo. I koʻu wā makua, ʻo ia ka manawa nui loa o koʻu aʻo ʻana. Ua pehea e ʻōlelo ai, ʻo ia ka nui aʻu i aʻo ai i ka wā pōkole. ʻAʻole wau i aʻo i kekahi mea ma waho o kēlā i like ai ka nui i kēlā wā pōkole. ʻEono wale nō pule, a ua hoʻi mai a mea mai kaʻu kumu, oh, hāʻawi au iā ʻoe ʻelua makahiki no kēlā mau pule ʻeono. ʻO ia ke, ke kūlana i holomua ai, wahi āna. ʻO ia paha ka mea kūpono ma ʻaneʻi, pehea e? Pehea, i kou manaʻo, ua holomua paha kou aʻo ma Samoa ma muli o kou ʻike i ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka ʻōlelo Tahiti? Oh ʻae, oh ʻae. ʻAʻole hiki ke, ke hōʻole. ʻO ia ke, ke kumu, ke kahua i kūkulu ʻia ai ka ʻike hou. ʻEā. Akā, pēlā, pēlā kāu e ʻōlelo ai, ke ʻae ʻoe i ka ʻōlelo. Na, na ka ʻōlelo e alakaʻi, pēlā ana ʻoe. ʻO ia kaʻu i, ma muli o koʻu kamaʻāina i, i nā ʻōlelo ʻē aʻe, ua ʻae wale au. ʻO, ʻo, ʻo ia kāu i ʻōlelo ai, ʻo ia kaʻu e hoʻomaopopo ai. ʻAʻole wau ʻimi i kona pilina ma ka pepa, ʻaʻole wau ʻimi i kona ʻano ma ka puke wehewehe ʻōlelo. Hoʻomaopopo wale au i kaʻu i lohe ai. A pēlā hoʻi. Hiki paha ke mālama i mau papa holowiki ma ʻaneʻi, a hiki paha ke hoʻokumu i kekahi wahi i hiki ai ke noho paʻa a ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Ua kamaʻilio mua mākou, a ʻo kākou paha, pili ana i ka hoʻokaʻawale ʻana i kahi wahi kapu i ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. ʻO ia ke, ʻo ia ke kumu hele ka poʻe noho me aʻu ma koʻu hale. Nui ka poʻe noi iaʻu, Tuti, hiki iaʻu ke noho me ʻoe no ke aha? Make wau aʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh. Me he mea lā he puʻuhonua ʻōlelo Hawaiʻi hoʻi kou. He aha kāu e ʻōlelo ai? Ua nui a lawa paha kou hale. A ua lohe wau ka poʻe e pane mai, oh, ma muli o ka lākou noho paʻa, o hele mau me aʻu, aʻo mai lākou. A i ʻole, ʻike kekahi poʻe, E ke noho ʻoe i kēia hale, a ʻapo koke ana ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole hiki ke pakele. No laila, he manaʻo ia, you know, loaʻa kekahi wahi. He pahuhopu kēlā noʻu. Mamake wau e, e. Ua, ʻaʻole paha ʻoukou i lohe, ke aʻo nei kēia wahine ʻo Dawn Watson i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, ua hoʻokumu ʻo ia i kekahi ʻano like me ka ka hana ma Aotearoa. ʻO ia kēlā wahine ma Hālawa. Hālawa, akā ua haʻalele ʻo ia, ua hoʻi ʻo ia i Lāʻie. Mea mai ʻo ia, ʻaʻole naʻe kēia i ʻike, e hele ana paha wau e ʻike kona kula. Mea mai ʻo ia i kēlā me kēia lā, ʻelima lā o ka pule, kakahiaka nui, hālāwai lākou nā ʻohana, nā keiki, hele mai ka, nā mākua me kā lākou keiki, noho i loko o ka, ka papa, a aʻo aku, aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻohe kumu, ʻaʻohe a lākou kumu, ʻaʻohe mea alakaʻi. Aʻo mai kekahi kekahi ka mea hiki, a ʻaʻohe, ʻaʻohe mea nāna e alakaʻi nei iā lākou. ʻO ia paha ka mea a Aunty Lilia i ʻōlelo ai. ʻAe, ʻae, ʻo ia ka mea a ʻo, ʻo Kupuna Hale wale nō ka mea hele nei, akā, hoʻokahi paha manawa o ka mahina wale nō ʻo ia e hele ai i laila. ʻAe, ua mea mai ʻo ia, paʻahana ʻo ia, ʻaʻole hiki ke hele mau. A, you know, ʻano like me kēlā, noho paʻa lākou i loko o kekahi wahi, eh, no hoʻokahi me ka hapa hola. You know, lawe mai nā keiki, hana pū kekahi, kēia mea, kēlā mea, ma ka hoʻāʻo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. And pēlā paha. ʻAe, hiki paha ke hoʻokaʻawale i kekahi wahi he hale paha, ʻaʻole paha lawa. ʻAno like me ka hui kamaʻilio, ua kōkua nui, like me ka hui kamaʻilio ma koʻu hale kahiko. Ua maikaʻi kēlā, no ka mea, hele mai ka poʻe kōkua aku kekahi kekahi ma ka hoʻomākaukau ʻana i ka meaʻai paha, you know, hana ma koʻu hale, a ʻO ia ka mea maikaʻi aʻe o kēlā hui kamaʻilio ma ka hale. Me he mea lā he pāʻina kēlā kēia pule, akā, hele mai nā haumāna, hoʻomākaukau meaʻai, hoʻomaʻemaʻe ka lumi kuke, a hoʻonohonoho i nā pono o ia pō, a ma ka ʻōlelo Hawaiʻi i hana ʻia ai kēia mau hana. A hoʻoholomua. A inā he haumāna hoʻomaka hou, hiki ke hoʻomaopopo ma muli o ka ʻike maka me ka lohe pepeiao ʻana a maopopo. ʻAe, ʻae. A laila, paʻa hoʻi nā mea a ke kumu i ʻōlelo ai i loko o ka papa ma muli o kāu ʻike maka ʻana i waho ala. Pololei. ʻEā. So, pehea? Pono e hoʻolālā i kekahi mau papahana. Pehea lā? Mea mai ʻo, ʻo Puakea iaʻu iā māua e hoʻoma, hoʻoponopono ana i kēlā papahana ma. Kēlā puke a māua, ia. E, ma Kaleponi. Mea mai ʻo ia. Mea aku ʻo ia, no ke aha kā hoʻoponopono nei i kēia mea, ʻo wau ke hoʻohalahala nei iā ia, mea mai ʻo ia, no ka mea, he manaʻolana kēia tūtī kekahi lā hiki iā ʻoe ke hele hana, e, na ʻoe hoʻomau kēia papahana. Hele, hele hoʻokahi e hana i kēia. ʻAe, hele hoʻokahi ʻoe, mea aku ʻo ia, ʻaʻole paha, mamake wau hana i kekahi mea ʻē aʻe, mamake wau hoʻāʻo nā mea like ʻole, ʻaʻole kēia wale nō. ʻAkaʻaka wau, no ka mea, ua maʻa mau kēia hana. Hiki iaʻu ke hoʻokamaʻāina iā ia, a laila hoʻoili aku kēia hana iā ia, a ʻimi wau i hana hou. Hana kēia mau lā. Nui kona lokomaikaʻi, hoʻoili ʻo ia i kāna mau waiwai iā haʻi. ʻEa, ʻeā koʻu hiki. Me kona lima. Ākea, nui. Kaʻu hana me nā puke, ʻae wau, ua makemake wau nā, nā haumāna e, e lilo i poʻe hoʻoponopono. ʻAe. Na lākou e hoʻolālā i nā papahana, a laila ʻōlelo wau, a, nāu e mālama i kēia papahana holoʻokoʻa, ʻaʻole ma lalo oʻu, ʻo ʻoe ke poʻo. ʻEā? ʻAe. Ei, lele ka houpo. He mea hou kēia. Pono kākou e aʻo mai. He mahi, he, he mahi ʻai. He mahi ʻai. Lilo ʻo ia i ka maʻi ʻai, ʻo ia ka pilikia. A, ʻAi nana, koke he, wale. he wahi hoa hou kā kākou nāna e mālama nei kā kākou lawena lipine. ʻAe. Mahalo nui ʻAe, iā hiki ke ia. ʻōlelo, ʻehā mākou kēia ahiahi, no ka mea, ua hiki mai ʻo Noenoe Uakea o ka Palakiko, A ʻo ia ka wahine nāna i ʻae ʻoluʻolu e mālama i ka lawena lipine. Ke noho nei ʻo ia ma ʻō ala e hoʻopaʻa nei i ka lipine maikaʻi o kēia papahana, a nāna e lawe aku, hana kope, nāna e kiʻi hou mai, hoʻokomo i ka wahī, kākau ka inoa a hoʻouna aku i ka poʻe lawena lipine. Aʻo, aʻo maikaʻi ʻo Puakea. Naʻu i hoʻomaka kēlā a hoʻoili aku iā haʻi. Me kēlā mea ua pono e hoʻoili aku, ua ʻike wau e piholo ana ka moku, ʻaʻole lawa kuʻu mau hola e hoʻokō i kēlā māhele. ʻAe. Mahalo iā Noenoe. E noho nanea ʻo ia e hoʻolohe nei me kona mea ma ka pepeiao i hiki ai iā ia ke ʻike inā pono ka ka nui o ka leo a pēlā aku. No laila, kēia kēlā Lāpule pono ana ʻo ia e noho i ʻaneʻi, mālama i kēia lola. ʻO ia paha, i, i ʻole e pili ai kēlā luhi a kākou ʻekolu, ua lawa ka hana ma ka Leo Hawaiʻi me ka hoʻopaʻa ʻole ʻana i kēlā. Ua ʻike wau ma, ma muli o ka ʻeono mahina o kēia, ua lawa. And kēia, ma muli o kāna ʻae ʻana mai e mālama i kēia mahele, hoʻi, ʻoluʻolu wale ka hele ʻana mai kēia ahiahi, naʻu hoʻi i hoʻopaʻa ka mīkini, akā ʻaʻole wau e mālama e. And ua hoʻomākaukau ʻia me ka ʻāwīwī kēlā mīkini, ʻaʻohe pilikia. ʻAe. Ke ʻai mai kāina. ʻEā, ʻo ia, ʻo ia ke ʻano. He wahi hoʻolaha kaʻu i kēia um, Pōʻalima ma inā pololeʻi kēia ma Molokaʻi e lo, ho, aia ka ʻaha mele no ka Pūnana Leo. Oh. No nā, no ka, no nā keiki ma ka Pūnana Leo. Oh. Ko Ma lākou hea ʻaha e mele hoʻoulu mālama kālā. ʻia ai? Ma Pouhana Inn. ʻO ia. ʻO ia. ʻAe. I ka po, kēia Pōʻalima. Ahiahi. ʻAe. ʻEā. ʻEhia kālā kēia ʻaha ʻElima mele? kālā. ʻElima kālā. A hele ana um, koʻu ʻohana mai, mai Kauaʻi, mai Niʻihau mai ka, ka Helelani Serenaders. Oh. Hoʻokani pila ana lākou. Maikaʻi. Oh, ka ʻolu. ʻAe. Waiho aʻe nā puʻukani. ʻAʻole wau ʻike. Wai aʻe. Oh, maikaʻi. Oh, hoihoi. Ua kipa ʻoe iā lākou ma ka Pūnana Leo, ʻeā? Ua kamaʻāina ʻoe i ke kumu ma laila? Ua kamaʻāina nā kumu ma laila a me kekahi mau mākua. Ah, poina iaʻu. ʻO Puʻulani Albino, Albino? Albino. Albino. A me, ai, Leilani? Kama, Leilani? Leilani? ʻO ʻoe ka i launa, ʻeā? Poina iaʻu, Linda. Oh, Kala mai, ʻeā. ʻO ia kekahi. ʻElua kumu ma laila. ʻAe. A no hea mai ʻo, ʻo, ʻo Puʻulani? No Molokaʻi ʻo ia. ʻO ia. ʻAe. Kona tita ka mea, ua akamai ʻo ia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma muli o ka ʻōlelo Hawaiʻi a kona mau kūpuna iā ia. Pēlā lāua kona tita i aʻo mai. Kona tita, nāna e aʻo i ka papa makua. ʻEā. Ua hele ʻo ia i ke kula nui, ʻo kula kiʻekiʻe ʻo Kamehameha. Ua puka ʻo ia mai ke kula kiʻekiʻe ʻo Kamehameha. Kamaʻāina ʻo ia i koʻu ʻanakē paha kāna i ʻōlelo mai ai. Pehea, he ʻōpio hoʻi kēia wahine? ʻAʻole. ʻO ia? ʻOʻo. He mak-, ʻoʻo. Makua. Makua lāua. Poina iaʻu. ʻAʻole wau i launa. Ko Leilani inoa hope. Kala mai, Leilani. ʻAe. Leilani Hani. So, aia ka ʻaha mele ma Molokaʻi. ʻEā, ʻolu, ʻolu ana kēlā. ʻEā. I Molokaʻi ana au. ʻAe, kēia. ʻOkoʻa ke. No kēlā ʻaha mele. ʻAʻole, ʻaʻole, nāu e haʻi, hele wau pane. ʻAe, hele ana. ʻAe, pono ʻoe e hoʻolaha hou. Hoʻolaha. I kēia pule aʻe, e hoʻolaha ʻia ana ka papahana i hoʻopaʻa ʻia ma Lānaʻi, no ka mea, ʻaʻole mākou i ʻaneʻi, koe ʻo Hauʻoli e hoʻolaha e hoʻoholo i pōkā ʻAlipine. I Molokaʻi ana au. E hele hou ana i Molokaʻi. Akā, ʻaʻole no ka ʻaha mele e hele lohi ana. I ka Pōʻaono e hele ana mākou, he 20 mākou. E hele ana i Maui, ua hoʻolālā ʻia kahi hoʻomoana ma Wailau, ma Molokaʻi. Akā, ʻaʻole hiki ke hele i laila mai Molokaʻi. Pono e hele mai Maui aku. Ah, ma ka moku. ʻAe, hele mākou ma ka moku. Hele ana mākou ʻo, ʻo wau, ʻo Pila, ʻo Ipolani, a me kona ʻohana, kona mau hoahānau ʻano nui. Aia anei kahi hoa? ʻAʻole. Ua kono ʻia wau e hele ma, ma kēia huakaʻi. E, ua hōʻole ʻoe? ʻAe. Mina, mina. Kala mai, paʻahana ana. Akā, ua kono ʻia ma mua o ka pau ʻana o ke kula, ʻEā. ke kāne a ka poʻokumu, ke poʻokumu o Kailua, ua hāʻawi ʻia kekahi kono pepa. ʻO aia ana kekahi hoʻomoana ma Molokaʻi. Ma Wailau. Ma Wailau me ka ʻohana o Ipolani Vaughn. Inā paha ʻoe hoihoi, e kelepona ʻoe i. kēia kanaka. E ua pūʻiwa wau no ka mea ʻakahi wau a lohe. Mai hea mai kēia pepa? Mai ke he ʻohana kēlā poʻokumu a ua kākau ʻo ia nāu hoʻokahi a i ʻole ua hoʻolaha nō kēia? No, no, noʻu hoʻokahi. Oh, no ka mea ua manaʻo. Kēia poʻokumu, ʻo kēia kāne a ke poʻokumu he hoaaloha, he hoapili paha ʻo ia me kekahi ʻohana ipo, o Ipo. No ka mea, ʻo ka ʻohana o Ipo wale nō, a laila kekahi poʻe pili iā ia. A ʻakaʻaka wale, no ka mea, ʻaʻole maʻa ʻo Ipolani i ka hoʻomoana. ʻEā. Pono e waiho i nā pono nā kula, kona mau waiwai ma ka hale, kona hulu, kona mea. Maʻa, maʻa ʻo Ipo i ka noho ʻana i ka laʻi ma kahi ʻano. He wahine ʻo ia o ke kūlanakauhale. ʻO ia kona ʻano. Aloha nui. Ipo. Aloha palena ʻole wau iā ia. Ipo, ke ʻōhumu ʻia nei pili ana iā ʻoe. Hoʻohenehene wale. No ka mea, ʻakaʻaka wau inā ʻōlelo wau, oh, hele kāua i kēia wahi, hoihoi kēia papahana, ʻeā, i ʻAiea ana kēia. You know, hele aku i ʻAiea. ʻŌlelo ʻo ia, Hō ka mamao, ʻaʻole. Paʻa ʻo ia ma ke kūlanakauhale nei. Eia naʻe, hele māua, ʻo ia koʻu hoa hele. ʻEā, koʻu kōkoʻolua kēia. Hele māua i nā wahi ʻē aʻe. Ua hele ʻo ia i Kalanihonua. ʻAe. Hele ʻo ia i me i Waiʻanae, Nānākuli. Oh, hele mau me aʻu. ʻAe. ʻAno kākaʻikahi kēlā ʻano hana, ma muli o ke koi ʻana o lākou. Hele ʻo ia me aʻu i ke kula kiʻekiʻe o Nānākuli a me Waiʻanae, kamaʻilio i nā haumāna ma laila, no ka mea, nui ko lākou mahalo iā ia. Kona ʻano, he wahine maikaʻi ʻo ia, he Hawaiʻi, ua hele i ke kula ʻapo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua lilo ʻo ia i mōʻī wahine ma ka holo lio ʻana, kēlā. A he uʻi ke nānā aku. ʻAe, ʻae. ʻO kāna mau hana i komo ai, holomua a hoʻokō ʻo ia i nā pahuhopu. Ua me kēia, manaʻo wau ʻo kēia ka maka mua o kona hoʻomoana ʻana. ʻAkaʻaka wau, no ka mea, lako mākou. Ua ʻōlelo ua ʻōlelo wau, ʻaʻole mākou e hele ana e hoʻomoana ma Wailau. E hele ana i laila, e kūkulu i ka hōkele, a noho ma laila i ka laʻi, a laila, you know, hemo nā pono a hoʻi mai i Honolulu. He, ʻaʻole kēlā ke ʻano. Eia naʻe, e noho ana i ka hale peʻa, ʻae, ʻo ia wale. Akā, ʻimi mau i kēlā kēia lā o ka hopena pule aku nei a kēia hopena pule. Hele ʻo Ipolani i kēlā kahua kūʻai, ʻo ia hoʻi ka swap meet. Hele ʻo ia i laila, ʻimi i nā pono, loaʻa nā mea e hōʻolu i nā ka noho ʻana, ʻeā. Hopohopo ka ʻohana e pili ana i kona noho ʻana ma kahi mehameha, ua kiʻi mai kona makuahine hūnōwai i kēlā ʻano hale kililau i hiki iā ia ke ʻauʻau i ka wai wela. Loaʻa kahi mea, hoʻokomo ʻoe i ka wai, ʻelima kālani paha, kau i ka lā, a na ka lā e hoʻomehana i ka wai i ʻole e anuanu ai kou ʻauʻau ʻana. ʻAkaʻaka wale au. ʻŌlelo wau, oh, he, he pailani ʻoe Ipolani. ʻAkaʻaka wale ʻo ia. Me ko. Pono iā ʻolua e hele wāwae i kēlā hālawa, a kēlā awāwa Hālawa. ʻEā, hele i laila. Huʻihuʻi nō hoʻi kēlā wai. I laila iho nei wau i nehinei, a uh! Huʻihuʻi ka ka hoʻomaka ʻana, akā e komo ana i loko o kēlā wai. Hele a maʻa. Oh! Hele a maʻa. Mehana. ʻEā. Maikaʻi. ʻAkaʻaka wale ʻo Ipo no ka mea, mea mai ʻo ia, ʻaʻole wau i nele i ka ʻole o kēlā ʻano mea, akā, mahalo wau ka hāʻawi ʻana mai. ʻAʻole nāna i hele kiʻi. ʻAe. ʻEā. Hopohopo ʻo ia i nā mea liʻiliʻi, like me ka uluna, pehea lā e loaʻa ai kahi uluna. Ua noi mai ʻoe iaʻu no kaʻu mau pono, ʻo ia hoʻi ʻo ka hale peʻa a me nā mea ʻōwili moe, kēlā. Oh, ʻeā, kēlā ʻeke moe. ʻEke moe. ʻEā. ʻAe, ʻo ia kā mākou e hoʻohana ai. Mahalo iā ʻoe, ʻeā. So, ʻike wau, okay. Koʻu ʻano lawa wau i ka ʻeke moe, wahi kapa paha a hele Hele, aia ka ʻōlelo noʻeau, ʻaʻohe keiki hele wale o Kohala. Me ka manaʻo, inā hele ʻoe i kekahi wahi, pono e hele me ka mākaukau. me ka makana no ka mea hoʻokipa, me ka ʻai no ke alahele a pēlā aku. Ua he keiki hele wale kēia ʻo Kohala. Iaʻu i noho ai ma Waiʻanae, hele mau wau i uka i nā kuahiwi o Waiʻanae, a moe i laila. Hele wau i laila me ka ʻalani, ʻelua paha, a me ke kapa, ʻo ia wale. A hele wau no hoʻokahi a ʻelua paha lā, ʻaʻole wau hopohopo. ʻO ia ke ʻano, he keiki hele wale ʻo Kohala, ʻo ia lā. A me kēia, ʻaʻole mākou he poʻe keiki hele wale. He mea holokikī e lako ana, e maikaʻi ana. E hele ana i Maui i ka Pōʻaono, i ka Lāpule e hele ai i Wailau, waiho wale ʻia ma laila, a kiʻi hou ʻia i ia pule aʻe. A i ka Pōʻaono, ahiahi Pōʻaono a i ʻole i ke kakahiaka Lāpule, a e hoʻi mai ana i Honolulu i ka Lāpule. So mai hopohopo, e neʻe ana wau i ka lā ʻewalu, ʻeā. Oh, kēlā Lāpule. ʻEā, i ka Lāpule aʻe. Oh, ʻaʻole au hopohopo. Well, Hilinaʻi wau iā ʻoe. Inā hoʻi pono kēlā moku e kiʻi ʻia mākou. Pehea, me ʻoukou ana ʻo Palani? ʻAʻole. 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 Ua hoʻoholo ʻo ia, ʻaʻole e hele. E hele ana nā keiki ʻelua a i Pōlani, ʻo Kilipaki. Me ka ʻilihiwa. ʻAe. Makemake ka poʻe e hele ana e e hoʻohana mākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka poʻe hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. Noi lākou iā mākou e ʻōlelo Hawaiʻi a hoʻāʻo e hoʻomaopopo iā lākou i kā mākou i ʻōlelo ai. Kūpono. Kūpono paha no ka mea i laila ana ʻo Ipo, ʻo wau, ʻo Kamanaʻopono Crabbe, he hoahānau ʻo ia no Ipo, a ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia. Me Kanoe, kāna wahine. ʻAʻole paha. ʻAʻole paha. Um, ʻo wai hou aʻe ka mea ʻōlelo Hawaiʻi ʻo Pila, maopopo iā ia ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kilipati. Kilipaki, a ʻo ia paha ia. Oh, a me uh, kahi hoa ona ʻo Robbie, Robbie Burns. Oh, Rob, kēlā ʻona o mea Locomotion ma mua. ʻAe, ʻae, Kēlā ʻae. Ua komo ʻo ia i kaʻu papa mākua ma ka Pūnana Leo ʻAe, ma mua. hoʻomanaʻo au. Ua hoʻāʻo ʻo ia e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No hoʻokahi makahiki paha kona manawa i hiki ai. Hele ʻo ia i ka papa. No laila, maopopo iā ia kahi mea. Ia, ua lilo ko kāua hoa, aia, lohe wau iā ia, paʻa ʻo ia ma ke kelepona. Ia. ʻIke wau. No laila, he mau hoʻolaha paha kā kākou? Well, ka papahana o kēia pule aʻe paha. ʻO ia nō kēlā um, kamaʻilio ʻana me ʻAnakala Sam. ʻAnakala Sam Kaʻopuiki me kāna wahine. ʻO Aunty Elaine, ʻae, ma Lānaʻi. Ma Lānaʻi. A ua maikaʻi kēlā papahana. Ua mahalo nui wau iā lāua. A manaʻolana wau, hiki paha ke hoʻolohe kēia ma Lānaʻi. Hele lākou ma kahi ʻaoʻao o ka moku, pono e haʻalele iā Lānaʻi City a holo aku i ka ʻaoʻao komohana. A i laila lākou e hoʻolohe ai i ka papahana ʻo Ka Leo Hawaiʻi. Hele kaʻu haumāna ʻo Lika, hele ʻo ia i laila. Ua ʻike maka wau iā ia i kēlā Pōʻaono aku nei ma Prince Lot, ma Moanalua. Pehea kā lākou hana? Oh, ʻaʻole au i ʻike. Ua ʻike iā ia me Lehua wale nō. Oh, ka hele ʻana. Pau ʻana, ka hoʻi ʻana. A ua hoʻomanaʻo wau iā ia, kēia pule aʻe, ka lā ʻelua o ʻAukake. ʻAe, ʻo ia nō, ʻeā. Ka lā ʻelua o ʻAukake e hoʻokani ʻia ana kēlā pōkaʻa. Oh, maikaʻi. Ua mea mai ʻo ia, oh, mākaukau ana. ʻO Lika, ua ʻike ʻo ia iā Lika. ʻEā. Ma Moanalua, Moanalua nei, ma Oʻahu nei. Ua hele mai lāua ʻo Lehua me ka hālau. Hula. Hele mai, ʻae, ua hula lākou. Iā kāua i Kaleponi. ʻAe. ʻEā. Oh, maikaʻi. ʻAe. Maikaʻi. Pono paha ʻoe kekahi e kelepona aku iā ia hoʻomanaʻo. Oh, e kamaʻilio ana māua. ʻEā, mai hopohopo. Ua hala ka hola, pono e hoʻopani i kēia papahana. Mai hopohopo. Oh, but mahalo iā ʻoukou ka poʻe hoʻolohe. Hoʻolohe, ʻae. A mahalo hou iā Grace Pacific na lākou i kākoʻo mai. ʻAe. A hiki i kēia mua aku. ʻAe. E lohe ʻia ana ka leo i kēia, kēia pule aʻe, akā. Ma Lānaʻi ana. ʻAe, he mea ola kēlā, Ma, a ma i ʻole ʻo Molokaʻi ka ana. Memorex. Oh, ma Lānaʻi ana ma ka pōkā a ma Molokaʻi ana i ke ola. Hele kino i Molokaʻi a ma ka leo ma Lānaʻi ana. ʻAe. Okay. ʻO ia nō. Mahalo hoʻi, a hui hou kākou. Aloha. Aloha.